bab ketiga periode Mekah di dalam bab ini penulis Hafizahullah Ta'ala menyebutkan 11 pembahasan penting pembahasan yang pertama gangguan kaum musyrikin kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya ketika kaum musyrikin melihat kebenaran dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan semakin bertambahnya pengikut beliau mereka pun berusaha mengganggu kaum muslimin dengan gangguan yang berat di antara bentuk gangguan mereka satu mereka menyebarkan isu bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah tukang sihir untuk membuat manusia lari dan takut kepada beliau. Dua, mereka menyebarkan isu bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah orang gila agar manusia menganggap beliau orang bodoh. Tiga, mereka menyebarkan isu bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu pendusta. Padahal tuduhan tersebut terbantahkan dengan sendirinya Karena Nabi SAW Alaihi Wasallam dikenal di tengah-tengah mereka sebagai Al-Amin, karena kejujuran dan amanahnya. Empat, beliau SAW Alaihi Wasallam dan risalah yang dibawanya senantiasa dicemooh. Lima, membuat kekacauan dan kegaduhan untuk menghalangi manusia dari mendengarkan wahyu dan apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Alaihi Wasallam. Enam, menyambut orang-orang yang datang dari luar kota Makkah untuk ibadah umroh, haji atau selainnya dengan tujuan memperingatkan mereka agar menjauhi Nabi sallallahu alaihi wasallam. 7. Gangguan terhadap fisik Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang dilakukan oleh Uqbah bin Abi Muaid yang telah menarik baju beliau sampai hampir mencekiknya yang kemudian dihalangi oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu dan ia juga pernah melemparkan kotoran isi perut unta ke atas tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kemudian diangkat oleh putri beliau yang bernama Fatimah radhiyallahu anha delapan percobaan pembunuhan atas beliau sallallahu alaihi wasallam dengan menawarkan kepada Abu Talib selaku paman Nabi agar Nabi ditukarkan dengan Umar bin Walid sehingga mereka dapat membunuhnya sebagaimana mereka juga pernah berusaha membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam di saat beliau hendak berhijrah. 9 Menindas orang-orang lemah dari kalangan kaum mukminin dan menyiksa mereka dengan siksaan yang pedih sebagaimana yang mereka lakukan dahulu kepada Bilal bin Rabah Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu dan yang lainnya. Pembahasan yang kedua hijrah ke negeri Habasyah. Ketika kaum kafir Quraisy khawatir dengan semakin banyaknya jumlah kaum muslimin, mereka pun semakin gencar meningkatkan gangguan dan siksaannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkan kaum muslimin untuk berhijrah ke negeri Habasyah. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya di sana ada seorang raja yang tidak berbuat zolim kepada manusia yang ada di sekitarnya hijrah ke negeri Habasah melalui dua tahapan tahapan yang pertama adalah hijrah yang pertama dan tahapan yang kedua adalah hijrah yang kedua adapun hijrah yang pertama yang berangkat pada hijrah pertama ada 12 orang laki-laki dan empat wanita Di antaranya adalah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Bahkan beliau adalah orang yang pertama kali hijrah bersama istrinya Ruqayyah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka pun tinggal di negeri Habasya dalam keadaan tentram. Kemudian mereka mendapatkan berita bahawa kaum Quraisy telah memeluk agama Islam. Padahal ini adalah kabar dusta yang akhirnya mereka pun kembali ke kota Makkah. Ketika sampai kepada mereka kabar bahwa keadaan justru lebih parah dari sebelumnya, maka sebagian dari mereka kembali ke negeri Habasyah dan sebagian lagi tetap masuk ke kota Makkah sehingga mereka mendapatkan siksaan yang pedih dari kaum Quraisy dan di antara sahabat yang waktu itu memaksa tetap memasuki kota Makkah adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Adapun hijrah yang kedua yang berangkat pada hijrah kedua 83 laki-laki dan 18 dari kalangan wanita mereka pun tinggal di oleh Raja Najasyi dalam keadaan aman dan tentram kemudian berita tersebut sampai kepada kaum Quraisy dan mereka pun mengutus Amr bin Ash dan Abdullah bin Abi Rabi'ah dalam satu kafilah bertujuan menjebak kaum muslimin di hadapan Raja Najasyi dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengembalikan tipu daya mereka dan menjadikannya sia-sia